Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Хәажәкырамза 1 инаркны амч аиуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵа ҟаҵара. Уи инақәыршәаны, мшаԥымза 7-нӡа иаанкылахоит аҳәаанырцәынтәи, иара убас Аԥснатәыла уаҩра змам ауааԥсыра Аԥсны аҳәаа рахысра. Урҭ рахь иаҵанакӡом Аԥсны аҳәаа абжьааԥны визада иахысуа ауааԥсыра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи рнапы ианҵоуп мшаԥымза 7-нӡа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра Аԥсны аҳәаа ахыҵразы авизақәа рыҭара. Иара убас аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура анапы ианҵоуп арҭ аусқәа реиҿкаара аус аҟны ацхыраара аҟаҵара. Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵа анагӡара ахылаԥшра идуп Аԥсны апрокурор хада. Уи ақәҵарала Аԥсны аҳәынҭқарра, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи дареи авизатә еиқәшаҳаҭра змоуи дареи убарҭ атәылауаа рахь раара аанкылоуп. Егьырҭ визада абрахь аара зылшо аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи атәылауаа раашьҭра ҟалоит. Абра иҟоу нхыҵынтәи атәылауаа азин шәҟәқәа ииашаны измоу, убырҭ азин рымоуп наҟ Урыстәылаҟа ихыҵны, нас иҵегьы ҽазнык арахь Аԥсныҟа аара. Еиҳараҩык абра нас нхыҵынтәи атәылауаа иҟоу Кореантәи иҟоуп, Таџьикистан, Узбекистан, Аермантәыла уҳәа, нас Бырзентәыла даара ирацәаӡаны иҟоуп ара ауаа, нас егьыс зегьы иреиҳауп Узбекистан аҟынтәи. Аԥсны еиҿкаауп аинфекциатә чымазара коронавирус аԥырҟәҟәааразы аусбарҭа абжьаратә штаб. Уи еиднакылоит агәабзиарахьчареи асоциал-еиқәыршәареи рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, ашәарҭадаратә маҵзура, апрокуратура хада. Аштаб азы раԥхьаӡатәи аус мҩаԥгатәхоит Аԥсны аҳәаақәа рҿы асанитар-карантинтә гәаҭарҭатә ҭыԥқәа рырӷәӷәара. Хаҭала иаарласны Аԥсныҟа иаараны иҟоуп асанитартә-епидемиологиатә мобилтә бригадақәа рхатә техника ҷыда рыманы. Иара убас Урыстәылатәи Афедерациа агәабзиарахьчара аминистрра аепидемиологиеи аинфекционистцәеи рыбригадақәа рҳақьымцәа. Абарҭқәа инарҷыданы ареспублика ацхыраара аҭахоит иахәҭоу ахәшәқәеи аныхтә маҭәарқәеи адиагностикатә тест-системақәеи, иара убас хаҭалатәи ахыхьчагақәеи рыла. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аус зуа асанитар-карантин гәаҭарҭатә ҭыԥ аҳақьымцәа рыбригада режим ӷәӷәала рус нарыгӡоит. Аиԥш зеиԥшу асанитар-карантин гәаҭарҭатә ҭыԥ аԥҵахоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿгьы. Уи азы иахәҭоу амыругақәа, атепловизор ҷыдақәа ҳәа изышьҭоугьы уахь иналаҵаны, иаарласны Аԥсныҟа иаагахоит. Абарҭқәа инарываргыланы, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵеит агәабзиарахьчара адунеизегьтәи аиҿкаареи ООН-и, иара убас Европатәи Аидгылеи рышҟа абри аус аҿы ацхыраара рыҭаразы. Ареспублика аҩныҵҟа иазыҟаҵахоит амедицинатә усбарҭак ҩымчыбжьатәи акарантин усмҩаԥгатәқәа рзы, иара убас ҩ-медицинатә усбарҭак иаҭахны ианыҟала аамҭазы акоронавируси егьырҭ авирустә инфекциақәеи здырбалаз астационартә медицинатә цхыраара рыҭаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба Адыгатәыла Ахада Мураҭ Кәымпилов имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Мураҭ Каральби-иԥа, гәык-ԥсыкала, ҳаҭырқәҵарала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Шәааԥсара алҵшәақәа, агәалаҟазаара бзиа шәырҭалааит. Ажәлар рҿынтә ишәымоу агәрагареи ацхыраареи иҟалааит шәусқәа рҿы хәарҭа дуны. Аԥсны жәлар ахә ҳаракны иршьоит ҳтәыла аамҭа уадаҩ ианҭагылаз аиашьаратә республика Адыгатәыла иҟанаҵаз ацхыраара. Агәра ганы сыҟоуп, ашәышықәсақәа шьаҭас измоу ҳҵасқәа ҳаԥхьаҟагьы ҩ-жәларык реиҩызара еиҳагьы иӷәӷәахап ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Валери Бганба дрыдныҳәалеит иахьа зымшныҳәа згәазҭо Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа. Ихьыԥшым идемократиатәу аҳәынҭқарра аргылараҿы амассатә информациа ахархәагақәа акырӡа рыҵаркуеит. Ажурналистцәа русура атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцесс уадаҩқәа реилкаареи обиективла разнеиреи иахьыԥшуп ауаажәлар ргәалаҟазаара. Ахәшьара уадаҩуп аҳәынҭқарра аполитикатә, акультуратә, асоциалтә ԥсҭазаараҿы амассатә информациа ахархәагақәа ирыҵаркуа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәпрофессионалтә ныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа шәнапы злаку имариам азанааҭ аҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы 2017, 2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭа имҩаԥнаго аусурақәа реиҳараӡак хыркәшоуп. Иаанхаз акы-ҩба ракәзар, урҭгьы ахыркәшарахь инеиуеит. Убри инаҷыданы, аҳәынҭқарратә усбарҭа аус рыднаулоит ҳазну ашықәс азы иазгәаҭоу аус мҩаԥгатәқәа рпроект-сметатә шәҟәқәа. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭа ауснагӡатә хадақәа иреиуоуп Аԥсны иахьаҵанакуа аргылара ахаҭабзиареи уи иазыԥҵәо аамҭа ақәныҟәареи рхылаԥшра, иара убас ҳтәыла абиуџьети егьырҭ ахыҵхырҭақәа рыцхырааралеи идыргыло акоммуналтә, акультура-бзазаратә, административтә, агәабзиарахьчаратә, ахәаахәҭратә уҳәа обиектқәа ахылаԥшра рыҭара. Ари аусбарҭа ауп знапы иану аргыларатә усурақәа реиҿкаара иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара. 2017, 2019 шықәсқәа рзы Аԥсны аус зуаз аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны уаҟа иарбаз обиектқәа рыхәҭак рҿы аргыларатә процессқәа хыркәшан, рыхәҭак рҿы ахыркәшаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Урҭ рахь иаҵанакуеит Гагратәи актәи абжьаратә школ, Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу ахәыҷбаҳча уҳәа егьырҭгьы. Не завершён капитальный ремонт автодороги, улицы Гумская, дорога, которая ведёт в село Каман. Проект реализован практически на 60%. Планируется, что с апреля, как позволят погодные условия для того, чтобы укладывать асфальтобетонную смесь, работы будут возобновлены. Завершаются мероприятия по капитальному ремонту распределительных сетей электроснабжения по всем районам Абхазии. Там очень крупномасштабный проект такой был в рамках реализации инвестпрограммы. Работы практически завершены по всем районам, практически по всем сёлам. Ведутся работы в Ткварчельской центральной районной больнице. Строительно-монтажные работы тоже завершены, наверное, процентов на 70, 75. Со слов генерального подрядчика, госкомпании «Апсныаргылара», работы будут завершены, строительно-монтажные, после чего они планируют заказать уже оборудование, и в мае месяце планируется сдача объекта. Иара убас Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы макьана ишхыркәшам аӡымҩангагатәи, ацрыҵымҩангагатәи, арыцқьаратәи системақәа рхырхарҭала аусурақәагьы. Да, ведутся работы по реконструкции канализационных насосных станций в городе Гагра. Четыре из пяти уже завершены. Последняя КНС-ка сейчас на стадии завершения, работы ведутся. В ближайшем будущем объект тоже будет введён в эксплуатацию. Ведутся работы на очистных сооружениях в городе Гагра. Масштабный такой проект, который реализуется в период двух инвестиционных программ, то есть в период с 17-19 и период с 20-й по 22-й годы. В Гудаутском районе, в сёлах Мгудзырхуа, Кәланырхәа, Дурипши, Абгархәык ведутся работы по прокладке водопроводных сетей. Работы на данный момент ведутся. 2020, 2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара азгәаҭоу обиектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аҟәа ақалақь аҿы ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара, уи анаҩсгьы ашәҟәы иҭагало иазааҭгылеит аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы. В городе Новый Афон предполагается капитальный ремонт водопроводных сетей, канализационных сетей. Предполагается в новой инвестпрограмме строительство очистных сооружений в селе Приморское для Гудаутского района. У нас 30% всей инвестиционной программы состоит из капитального ремонта автомобильных дорог. С центральной трассы до курорта Пицунда предполагается капитальный ремонт автодорожного покрытия, капитальный ремонт дорожного покрытия посёлка Цандрыпш. И, в принципе, очень много объектов по всему району включили в новую инвестпрограмму. В городе Сухум, это, допустим, это улица Джонуа, Абазинская, Гулия. Это в 21-м, в 22-х годах, а в 20-м году на этих же улицах предполагается замена всех коммуникаций. Аинвестициатә программа иалаҵахо обиектқәа зегьы рзы ҳазҭоу аамҭазы апроекттәи асметатәи документациақәа аус рыдулара цоит. Урҭ ашәҟәқәа аекспертиза иахысыроуп, анаҩс аԥара азоужьра хацыркхоит аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәараҿы урҭ обиектқәа анышьақәдырӷәӷәалак аамышьҭахь. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьа ихыркәшахеит аҵарауаҩ Зураб Анчабаӡе диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны имҩаԥысуаз аихшьаалаҭҵаарадырратә конференциа. Хымш имҩаԥысуаз аконференциа алҵшәақәа дырзааҭгылеит аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондент Даур Инаԥшьба. Аконференциаҿ ицәажәоз ражәахәқәа рызкын аетнологиеи афольклори. Иазгәаҭан аԥсуа фольклор аизгара аус аҟны хадаратәла Нарҭаа репос аудиовизуалтә нҵамҭақәа рыҟаҵара шымҩаԥысуаз. Ганкахьала ари аус иацын ауадаҩрақәагьы. Убас шакәызгьы, аԥсуа ҵарауаа, афольклорҭҵааҩцәа ирылшеит ҳмилаҭ еиқәырханы иааргоз ажәабжьқәа реизгара. Акыр азҿлымҳара аман ажь аӡахәа аԥсуа традициатә культураҿы иааннакылоз аҭыԥ. Аԥсны аӡахәа аӡара ашьаҭа ахьакыз аҭыԥқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Абна ӡахәа Аԥсны иҿиауан апалеолит аамҭазгьы. Абна ӡахәа хала абна еилачырақәа рҿы иазҳауан, еиҳарак алҭаррақәа ақәаҵақәа рҿы. Уи иҿалоз ажь аҵысыжь ҳәа иашьҭан. Цира Габниаԥҳа илҳәеит аӡахәа ахаҭа еиуеиԥшымыз ахархәара шамаз. Аӡахәа иԥшьоу акәны ирыԥхьаӡон азы, аԥсуаа рхы иадырхәон еиуеиԥшым ақьабзқәа рымҩаԥгараан. Абас ауаҩы иҩнуҵаҟа ихьаауа даналагалак, аҭаацәа реиҳабы ԥшьашак аҽны, амрагыларахь иҿынарханы, амра бзиа ианыҩагылалак, ачымазаҩ дыбзиахар, ашьа каҭәаны ҳашныҳәаҳәа ачымазаҩ Анцәахәы ихьӡала аҿаҭахьа ҟаиҵон. Исҳәо шынасыгӡо ҳәа аӡахәарқьақь наганы, ачымазаҩ хынтә ихы иакәырхшаны аҩцараҿы иганы иҵәахуан. Уи уа иҵәахызаауан ачымазаҩ игәы бзиахаанӡа. Ажәахәҟаҵаҩ лылкаақәа рыла аӡахәа, ажь, аҩы, иара убасгьы егьырҭ аусқәа рҟны рхы иадырхәон. Аӡахәа рхы иадырхәон иара убас шасыс абжьыуаа рҿы, еиҳарак Шамаа рыжәла иатәыз. Аӡәы ихы ихьуа даналагалак, аԥшуа рабжьалгон, аижәлантә ныҳәара ҟашәҵа ҳәа. Аԥшәма ажь шкәакәа зҿало аӡахәа рқьақьан иҟаиҵон, уи нас инапаҿы иаанкыланы аҿаҭахьа ҟаиҵон, ачымазаҩ дабзиахар ашьҭа шысшьуа ҳәа. Аӡахәа аӡбахә ҳԥылоит ашәиратә формулақәа рҟынгьы, аԥсуа иӷәӷәаны дзыргәааз аӡахәа ухарҵааит ҳәа дшәиуеит. Аҭоурых излаҳәо ала, аӡахәа ахаҭа Аԥсныҟа иаазгаз Нарҭаа роуп. Нарҭаа дуцәа ӷацәас ирыԥхьаӡон азы, лассы-лассы афеи амацәыси рыманы ицаны ирықәлон. Нарҭаа ирдыруан адуцәа ашәырхқәа зегьы шрымаз, аӡахәа акәзар уи ҵуа змамыз ыҟан. Нарҭаа адуцәа ирабашьны, ашәырхкыс ирымаз зегьы рыхкқәа ааганы ртәылаҿы еиҭарҳауан. Абас адуцәа ирыцәганы Аԥсныҟа иааргеит аӡахәагьы. Аԥсуаа реишәачара иадҳәалоу аҵасқәа рзы иҟаҵаз ажәахә аҿы иалкаан ари ахымҩаԥгашьа ҳмилаҭ рҟны иааннакылоз аҭыԥ. Ахаҵгыла ауаҩы даныҩнало ихаҵгылара, пату иқәҵара, ус акәымкәа, егьи ахаҵгыла аишәачара аҟны, ахаҵгыла ихы шымҩаԥигоз, ахаҵгыла есымша дыҟан аԥсуаа рҿы, ҭаацәашәала иантәозгьы. Сара иахьсызҳауаз аҩнаҭаҟынгьы есымша дыҟан ахаҵгыла. Ҳан дхаҵгылан есымша. Џьара аӡәы данаҳҭаз, ҭаацәашәала ҳтәоуп, бааҳадымтәало акрицаҳамфо ҳәа анлабжьаргоз аҟан. Убысҟан убас иҳәон ҳаб, ҳаи, дад, иҟалазеи, хаҵгыла дҳамамкәа крышԥаҳфо, ԥынҵаҷаа нзырҵәаз еиԥш, акы ҳагаргьы ҳазгаз рзымдыруа, шәаџьҳәаҩ дҳамамкәан, хаҵгыла ҳашԥатәоу ҳәа уа иааҿахиҵәон. Аихшьаала аҭҵаарадырратә конференциа аныхдыркәшоз аҽны убасгьы ажәахәқәа ҟаҵан аԥсуаа абшьҭралатәи ркульт аныха-ныҳәа ашьақәгылашьа, ахьӡи ахьымӡӷи аԥсуа традициатә культураҿ уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьбеи араион ашколқәа сынтәатәи роушьҭымҭацәеи реиԥылара. Уи рхы аладырхәеит араион аҵара аҟәша аусзуҩцәеи арҵаҩцәеи. Аиԥылараҿы излацәажәоз атемақәеи иззааҭгылаз азҵаарақәеи Алиас Корсаа инҵамҭаҿы. Аиԥылара аартуа араион аҵара аҟәша аиҳабы Феликс Инџьиа далацәажәеит, иара ахықәкы дырзааҭгылеит аҵара-ааӡара аус аҟны иҟоу азҵаарақәа маҷымкәа. Ҳазҭоу аҵара шықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҵаҩцәа қәҿиарала ирылахәхахьеит еиуеиԥшым амаҭәартә олимпиадақәа, аспартакиадақәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба иазгәеиҭеит, 2500 шықәса зхыҵуа Очамчыра ақалақь иахьа уажәраанӡа ахатәы атрибутика шамам. Убри инамаданы, ақалақь агерб аԥҵаразы аконкурс аиҿкаара азгәаҭоуп, уи рхы аладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Иарбан қалақьзаалакгьы иамоуп ахатәы хаҿра, ахатәы герб, атрибутика ҳәа изышьҭоу. Иахьа уажәраанӡа, абар, аибашьра аанҵәеижьҭеи 27 шықәса ҵит, Очамчыра ҳақалақьи абриаҟара аҭоурых дуӡӡа змоу иамам макьана ахатәы герб. Убри аҟынтә иахьа ишәыласҳәарц сҭахуп. Шәара шәхы бзиоуп, шәгәы бзиоуп, шәырҵаҩцәа шәыцшәырхыраап. Иахьа шәҟынӡа инаҳгоит ишыҟало аконкурс аиндаҭлара. Иара аԥыжәара зго, иара уигьы ус баша даанҳажьрым. Иара аԥхьахә зго убри зегьы иреиӷьу ҳәа иалыркаауа аԥаратә ҳамҭа иауа абас иҟаҳҵеит, уи шәара макьана аамҭа шәымоуп. Абарҭқәа рызегьы ҳара ҳиааира сентиабр 30 арыцхә иазкны. Уи аамҭазы ҳәа шәара, хымԥада, ашкол шәалгоит, аԥышәарақәа шәҭиуеит, џьара акы шәҭалозар акәхап, аха шәыхьӡ, шәыжәла Анцәа иҟынтә ара иҳамоуп, адырра шәоуеит. Геннади Ҵәыџьба иара убасгьы иазгәеиҭеит сынтәа аҵара шықәс ибзиаӡаны ихзыркәшо аҵаҩцәа рзы араион ахадара ахьӡала аҳамҭа ҷыдақәа шаԥҵахо. Аҵаҩцәа ракәзар, ари аиԥылара агәахәара бзиа рнаҭеит. Араион ахада даҳԥылеит, иара убас иаҳзеиҭеиҳәеит иаҳҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҳаиҭеит, иаҳзеиҭеиҳәеит иара убас Очамчыра араион иаҵанакуаз апроблемақәа, дахьынӡазҳацхраауаз рҭакқәа ҟаиҵеит рызҵаарақәа, илшоз, илымшоз иаҳзеиҭеиҳәеит. Иара убас раԥхьаӡатәи ҳҭалароума, ҳлимит аӡбахә аума, мамзаргьы ҳныҟәара, ҳамҩа ахәоума, абарҭ азҵаарақәа рҿы рҭакқәа ҟаиҵеит, илшози илымшози ҳзеиҭеиҳәеит. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы Геннади Ҵәыџьба рҭакқәа ҟаиҵеит ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи хыԥхьаӡара рацәала иқәдыргылоз азҵаарақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.